Hello, hello. November ni sarih zan le chun Chinram chung thawngpang update kho kan na zuam ṭhan lai i thawngpang chung kan lut hlan ah update chung kan lut hlan ah kan YouTube channel hi subscribe, like, share rak kan bawm ṭhan u. Subscribe tuah kan i fialmi hna hi nifatin thawng kan chimmi nan sinah a lut kho peng lai nan phone ah nan ngai kho peng ve lai kan ti ca subscribe ratuang kan i tawnmi hna si ca khan subscribe rak kan bawm ve ung timi kha subscribe le tuah ve ung timi kha hmasa bia chim ka van duh hmasa. Okay si cun nizan nazi pakua hnu ah Hakha le Thantlang karlak Timit hrawnghrang ah bomb puak ngai. Bomb voi thum hrawng a puak thawngpang theih a si i Zack fighter nih Zack fighter nih bomb a thlak asilole SS ralhrang pawl nih dah bomb i an kah hna timi thawngpang kan thei lo. Asinain zan ah Timit lei ah bomb puak thawng thang ngai kan thei ṭhan i Bawm a puak ṭhan timi kha mipi sinah thawngpang kan thanh khomi hna si i bawm puak thawng he pehtlai in zei bantuk bawm set dah si timi fiang fianternak kan tuah kho rih lo. Kan pasal ṭha le hliam a tuarmi an um maw, thimi an um maw, sac ralhrang le thi le hliam kongah he pehtlai in zeihmanh thawngpang fiang kan thei kho rih lo caah tuzan lei tu ah update kho kan i zuam te lai. Le atu ah mipi nih theih kan duh ngaimi Falam khuapi zong kha Chin Brotherhood lei an hruaitu hna nih kan ka lai timi awka chuak cang. Le October and December Christmas le kumthar karlak ah hin lak khawh kan i zuam lai tiin Falam hruaitu hna nih CNO CDF hruaitu Chin Brotherhood hruaitu hna nih Falam ka kong he pehtlai in thawngthanhnak an tuah i atu ah Falam khuachung mi khi sac ralhrang khi za le za le sawm ah karlak zahnih le za sawm ah karlak an si tikah fui cu fui lai lo. AA nih an telpi hna la maw telpi hna lo timi cu thawngpang zeihmanh kan thei rih lo. Asinain Jerusalem timi minbun in Falam operation cu kan kalpi lai i December le kumthar karlak ah kan lak lai timi belte kha mipi sin an chim khawhmi a si. Le atu lio Min Aung Hlaing nih remdaihnak ka ser lai. Cabuai cung ah tonbiaruahnak ngei remdaihnak kan ser lai timi kong he pehtlai in tlawmpal chim ka van duhmi a um. Mah cu zeidah a si ti ahcun Min Aung Hlaing hi a power a tla tuk cang i sunglei a pan tuk a thei caah a thluak a hmanmi si tiin keimah cu ka hmuh ning a si. Zei ruang dah mah cu ka chim khawh ti ahcun Kawlrampi chungah mi zanga le sawngma hrawng ah Min Aung Hlaing ralkap nih an control mi atu ah za 95 ma si 105 tak mah hrawnghrang ka si i mipi mipi ralkap nih mipi nih a control cangmi zariat le sawngma hrawng 805 hrawng si ve. Le a tangmi khi cu SS ralhrang le mipi ralkap an i cumi i hmunhma pawl a si i mipi ralkap le SS ralhrang an umṭinak a si. Ka cu SS ralhrang nih zakhat ah zakhat a control lo i mipi ralkap zong nih zakhat ah zakhat a control an i cu cuahmah lio a si timi kha ka van chim duhmi a si. Zeidah ka chim duh ti ahcun Min Aung Hlaing hi sung zatlaknak le a pan thluahmah cang caah a thluak a hman ṭhanmi a si. Remdaihnak hin tuah a duhmi khi si loin amah dirhmun a chia thluahmah cang caah ramdaihnak tuah i cabuai cungah bia ruah hi ai timi si timi hin keimah ka hmuh ning a si. Cun Thantlang kong he pehtlai in Thantlang Thantlang update tlawmpal van chim ka duhmi cu Thantlang khua chung hi kahdohnak a dai bal lo. Kahdohnak nature a um ko, mithil a puak peng. Le Thantlang khua chung kan pasal ṭha hna nih a det thluahmah hna i mipi ralkap Chinland Council sung le an pal hrimhrim lo. Kan pasal ṭha hna nih an nam hna. Vanlawng a rat caan khi kan pasal ṭha hna nih an nam tuk hna i an tei tuk hna i an umnak an lu hnu hna caan ah khin sac ralhrang vanlawng nih cunglei ra bawm tawnmi hna khi si. Le atu lio Thantlang dirhmun ah Chinland Council ralkap an sung hrimhrim lo. Nifatin kahdohnak an pehzul i an nam thluahmah ko hna timi kha chim ka van duh. Le sac ralhrang nih full control mi Chinram ah zeihmanh an ngei lo. Full an control mi le full in anmah nih an ukmi hmunhma pakhat hmanh um lo. Atu ah khin mu Chinland Council le amah he an i cu thluahmah mi hmunhma lawng um. An i kap an i do a hung ta hmanh a si rih lo. Cucaah Thantlang ah Thantlang sac ralhrang nih an uk dih cang lak dih cang timi pawl khi thawngpang dik lo a si. An i cu cuahmah lio a si, an i do cuahmah lio a si. A hung nih full control an ngei rih lo. An i cu cuahmah lio a si i kahdohnak an pehzulh cuahmah lio a si timi kha Thantlang. kong he pehtlai in update ka van tuah kho mi siseh law atu lio kan dirhmun ah dirhmun ah sungzatlak lei kan panh lo. Teinak lei tu kan pan cuahmah ko timi kha mipi sinah chim ka van duh. Cun Thantlang operation nih hin Chinland Council ralkap training tam tuk a pek hna i idea thar tam tuk a pek hna. Vanlawng dirhmun siseh, tanglei kahdohnak raltuk siseh, cunglei raltuk siseh, cun zeitindah sakhan kan lak lai timi kong he pehtlai in tam tuk idea an chap i fimthiamnak an lak. Cucaah Thantlang operation kong he pehtlai mipi kan thazaang a der awk a si lo. Thantlang kan lak ahcun a tangmi cu Chinland Council ralkap nih fuai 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 deuh tein an lak khawh thluahmah cang ko te lai timi kha ka van chim duhmi a si i kan pasal ṭha hna nih atu fak chinchin in kahdohnak kalpi an i tim i fak chinchin in kahdohnak an kalpi cuahmah lio a si caah hriamnam tampi an herh, meithal kuan tampi an herh, chawleva tampi an herh rih. Mipi nan backup an herh. Nanmah nih nan bawm hna a hau. Kan si khawh tawk tein kan Chinland Council ralkap hna ca kan dirkamh hna a hau timi kha tuzing ah ka van chim chim siseh law tuzing ah ka van chimmi dihlak chungin ka va fonh tawn duhmi cu Min Aung Hlaing hin sungzatlaknak le pan thluahmah cang. Teinak le pan hrimhrim lo. Khika hmun poah ah Min Aung Hlaing a sung thluahmah cang. Tanglei le bang in cu Min Aung Hlaing cu zeihmanh a si ti lo. Cunglei vanlawng le drone le zeikatil hriamngan pawl a ngei rih caah khin a hnang zeikatil ah ral a do kho rihmi khi si. A tanglei kahdohnak in cun a ralkap pawl thimi le hliam tam tuk i mipi sinah a ap mi a tam tuk cang. Min Aung Hlaing sungzatlaknak lei a pan thluahmah ko timi kha chim ka van duh. Chinram zong ah mah thotho si. Min Aung Hlaing sungzatlaknak lei a pan thluahmah lio si. Amah nih a kan tei lei a kan tei lo i Min Aung Hlaing hmai a fong lo Chinram chungah le Laitlang chungah mipi ralkap tu hmai an fong i teinak le an nai chin lengmang timi kha ka van chim khawh mi a si. Cucaah tulio kan dirhmun ah sungzatlaknak le kan pan lo mipi kan tha chia hrimhrim hlah seh timi kha tuzing ka van chim khawhmi siseh law kan YouTube channel kha subscribe tuah rak kan philh piak hlah u timi kha chim ka van duh. Chun ah zanlei update ding um sile ka ra update ka van tuah ṭhan te lai. Ka lawm.